Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta hunto cu Smith Dorlas y Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Entrevista di dia awe cu ex-piloto señor Lutico Hermans hunto cu nos awe den entrevista di dia. Señor Hermans, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Un bia mas danki pa e invitacion. Pa nos recorda nos oyentenan y pa tur hende sa, bo ta un ex piloto di bulando cua avionnan? Bon, mi ta un piloto ainda. Bo ta? Si, mi lo baha cu 65 aña, pero. Ok. Nos tin un par di aña mas por bay. Si, bon, nos a cuminsa na 89, nos a bula Oduber, bula Corante, despues nos a bay Aruba, Bula te aña 2000 nos a bai Europa, bula diferente pais. Ki tipo di avion? No? Nos a bula na Air Aruba nos a bula e MD 80, nos a tin un par, 83, 88 y 90. Kon pa distingui nan ta 88 eigenlijk ora traha pa Delta, anto es tempo ei Midway Airlines a haya dos nobo nobo, anto esei nan a bin Aruba. Pa nan tempo nan ta hopi sofistica, full full automatisa. Test automatic brake ora bo baha. Avion por baha so tambe automatic landing. Nos no ta te train p'esei si. Despues nos haya 3 MD 90 nobo nobo. Tecnologia mas avansa, moderno y bo bisa tremendo avion, hopi forsa. Despues ya, Air Aruba sera nos a bai Europa un tempo, bin bek. Varios piloot ta bai bula afo e tempo ei, no? Ho, si, na 2001 nos ta mayoria piloot di Air Aruba bai afo y tin dilanti dia djawe ta afo ainda. Oh ya? Si, dus nos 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 a varia na Europa, despues di Europa bo mester Europa ta seasonal, no? Bo por wak di mei pa oktober, mas o menos. Anto despues bo ta bin bek, ya, nos a purba atrobe ku varios aerolínea na Aruba, pero nan ta bai, ora bo ta ya bo ta bai afó bek. Ma e oportunidat e ora despues bai Indonesia. Nos a train un par di piloto ku ta di 737 bai pa MD. Despues bolbe bin Europa, bolbe bin Aruba, bolbe purba. Despues bula un par di tempo corporate. Despues mi hay un chance cu Inselair na Corsou, Inselair Aruba, despues Aruba Airlines. Esey eigenlijk en principio ta un un e trayectoria cu nos a pasa den y tin di nos ya a keda afo y tin di nos cu ta na Aruba y a bay afo recientemente tambe pa bula afo. Dus E fonan tin hopi hopi trabou, pero ya, lamentablemente akinan na Aruba specificamente awor aki no tin nada ku ta ofrece un piloto un trabou. Kiko paso ayera mi ta tuma nota di e ok pa no bai einan ainda mi semi semi e pilotonan ayera den e tragedia tin mas di 9000 ora di experiencia. Kon bosnan ta Esaki ta dis di bo bo bisa e ta e informashon òf e e registro ku ta nesesario pa un pilot ta den bon kondishon pa bula e eksperiensia ei. Kon importante ta e miles di oranan ku un pilot ta bula? Bo por tin miles di ora i bo por tin quality time. Dus e ta importante, e pregunta ta hopi bon. Den e kaso aki segun mi e kapitan ta tin 8000 i piko ora, e prome ofisial ta tin 1000 i piko ora. Den e kaso aki si, train ta sumamente importante. Mi no tin duda ku e pilotonan ta bon e train na India paso nan ta hiba un standaard di sistema ingles. Dus mi den pa ku esei mi no mi no ta wak un problema na nan. Abo kuantu ora di buelo abo a Ami tin 10.000 10.000 plus. Mi tin 10.000 plus. Dus mayoria di mi oranan si ta mas ku 9.000 ora riba jet. Dus mi eksperensia ta riba jet. Ma bula tiki masha poko piston ku turbine e prop. E mi sa esnan e persona ta kòrda e avion chikito di Air Aruba e riba mi kumsa ku turboprop. Pero promé ke esei ta di Bad Aviation. Pero Despues di esei ta ta nos ta tin suerte di tin hopi tempo riba e jet. Ya. Kiko ta un biaha m'a mak mei un avion di Air Aruba, mi ta den e avion saliendo pa mi ta supone Merka, mi nos tabata bayendo Miami e biaha ei, anto konta nos nos oyentenan kiko e ta pa bula un avion lantando aki na Aruba ke biento ku nos tin. Tremendo. Aruba ta konosí pa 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 ta treki pa vooral baha. Nos tin nos tin seru biento, nos tin hooiberg, anto e biento tin ora ta dal enan, anto e dal bo di banda i i loke nan ta yama ráfaga, dus wind gust. Esei ta un, bo ta bulando riba lama. ku ta tiki mas stabil, di repente bo ta haya aire kayente di tera tambe. Dus tur e kombinashon ei bo ta haya ora ku bo baha na Aruba. Dus Aruba E ora di lanta kontra e biento fuerte ei di riba 30 o 20, Knots, sí. 21 knots. Sí. E ta, e ta faboresé. Sí, hopi biento semper ta faboresé, bo ta usa menos pista, pero no ku esei pa nos e no ta un problema, nos a kustumá den dje, pero nos sa si di komentarionan di pilotonan ku ta baha òf subi na Aruba ku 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 pa nan tin ora nan no ta kustumá ku e biento, e biento ta tòf. Pero no, mi lo mi lo bisa no, e e biento ta ventahoso ora ku bo tin hopi biento bai a di frente e ta ventahoso pa e avion, bo ta lanta un tiki mas lihé. Ayera ora ku bo a tende di e aksidente aki, e tragedia aki, i loke bo a wak na telebishon, na promé instante kon kiko ta ta bo impreshonnan? E ta duro no, pasobra e ta e ta un un momento ku ban bisa bo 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 ta train hopi ekstensivo, bo trainnan ta hopi duro ku ora bo ta yaba den un un parti di emergensia ku bo ta sali afó fásil, pero pa despues di lanta pa bo wak e avion loke nos ta yama pancake bien abou, dus gewoon bai i i i kai bo no ta wak e e nanishi dip of nada, anto yen pregunta ta bini den bo kabes kon esei por a pasa, un avion asina moderno, pero e prome impreshon Ki ta. tipo di avion e tabata? Esei tabata un shete ocho shete ocho shen, un avion mi ta bisa bo top of the line, un avion ku a wòrdu invertí 32 biyon den den su development ku a kuminsá na 2007, promé buelo na 2011 i i Ton manera bo loke ta wòrdu yama Boeing Dreamliner. Sí. KLM ta usa si mi uno. KLM ta usando i i TUI bo ta wak TUI ta usa mas hopi. Na momento ku bo wak TUI na Aruba esei ta un Dreamliner sí. Yeah. Esei ta i e ta e ta un avion e ta kombiná composite no e ta e ta e ta E ta un parti grandi di avion ta composite cu ta hacié hopi mas light cu ta pone spaar 20, 20 pico por ciento na, na combustibel. Dus e ta un avion sumamente economico y hopi, hopi um, popular. Awor tin um, mas o menos mil, mil un shen y cincuenta den servicio, pero e ta un avion tremendo. E ta e promé di e tipo di avionnan ki ka kai. Sí, loke nan ta yama un, un, un hull lost, ke men e avion a kai ègt, no ku ta tin un insidente baha e piso of ko, pero el, el, el a ègt wòrdu destruí. Esei ta e promé, sí. Ya. E black boxnan a wòrdu hayá ayera, ta mustra ku nan ta intakto, nan ta normalmente den e rabo di e avion, no? Korekto. E blok, black box ku, ku eigenlijk manera e, e, bo ta skucha periodistanan bes bisa Ku e ta un box oraño, e ta e ta e ta hasi asina pa bo por haña mas lihé, no tantu den awa, den kandela, e ta e ta praktikamente e ta indestruktibel, e ta e ta e ta wanta basta sla. Bo tin dos si no, un ku ta ku ta kohe tur e parameters, tur e informashon di avion i bo tin esun ku ta graba e Kombersashonnan ku toren. Ya, kombersashon ku toren den e cockpit. Si bo ta hala rosea e ta skucha bo. Ya, oké. Awor Kon un avion asina moderno ayera por a kai? Bon, wanneer tur hende mi ta bisa bo por wak hopi komentario, vooral di pilotonan eksperensiá riba riba YouTube etcetera. Un un di e komentarionan ku ami personalmente no ta di akuerdo kuné ta ku nan lanta sin flaps. Esei no ta bai pasa. Avion aki ta no eso, mayoria avion tin un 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 safety feature ku e pa e konfigurashon e pe peso ei imposibel pa nan lanta sin flaps. E e bo ta bai haya warning ku e avion ta bisa bo config, e ta bisa bo ey bo konfigurashon no ta klòp. E ta bai zona hopi duro den cockpit na momento bo pone take off thrust. Dus tin dos checklist por mei kesei ku e ta laga bo hasié. Dus. Ke men e avion tin su Sistema software inteligente ku ta avisá e piloto tende algu ta fout bo no por lanta i e ta Absolutamente. e ta saka un sonido duru den e cockpit. Absolutamente. Dus e e e no ta bai laga bo take off. Dus e tabata tin flaps. Den den mi konsepto ta imposibel riba e videonan ku bo ta wak pa bisa ku no tin flaps. Pakiko? Paso nan tin flaps di un grado, nan tin flaps di sinku. Den den e situashon ki 39 grado, un pista di 11.500 pia, un avion Ku un take off wey di 250 ton, ta mas ku lógiko ku bo ta usa tiki flaps. Pa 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 mi laga e oyentenan komprendé pakiko tiki flaps. En kaso ku bo pèrdè motor, bo ta sali mas lihe di e problema ku bo tin mas flips, bo tin mas flaps, bo tin mas stap pa bai door. Dus. Konta nos un rato kiko ta flaps. Flaps ta e parti di e e hala. Vooral e hendenan ku yega sinta na bentana, bo ta wak sierto momento bo ta wak e hala, algo ta sali bai patras. Pero padilanti tambe loke nan ta yama e leading edge, nan ta yama e slats. Dus mayoria di avionnan tin parti dilanti i parti patras. Loke ta hasi Ta ta, habri sera. e ta, si, loke ta hasi ta e ta duna e avion abilidat di por bula mas slow. Dus e e e loke ta hasi ta bo ta usa menos pista ora di take off i bo ta usa menos pista ora di baha. Dus ku e avion por lanta i baha sin flaps si, pero bo ta usa hopi mas pista. Pasobra den den kaso di emergensia bo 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 ta wòrdu getrain si bo pèrdè ful bo sistema di hidróliko i i i bo tin ku baha bo pista ta bira hopi mas largu dus bo ta pidi e pista di mas largu pa pasobra bo tin problema hidróliko. Pero e en prinsipio flaps ta yuda bo bula mas mas slow. Ok, awor segun bo loke bo a mira e tabatin flapsnan usando, kon bien la kai anto? Bon, tin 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 varios teoria. Un di nan ta nan ta bisa ku ya, fuel contamination, dus ku bo ta bai dual flame out ku mi ta kere sey ta e chance ta un den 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 un biyon mon di bisa ku ku Sully a haya e motor gis na dal den motornan na New York si bo ta korda y el a baha, pero den Den e kaso ki no tabata tin raportahe ku ta tin parha. Fuel contamination ku ku por flame out dos motor mi no ta kere, esei ta gewoon mi opinion no. Bo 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 ta haya e e pregunta dikon e gira keda bou, anto e nan ami ta bai yega na loke ku ami ta pensa ku kisas por a pasa. E ta e ta hopi komun na momento ku e avion rotate, ke men e avion ta bai lanta su nanishi, den sinkuenta pa shen pia bo ta bai haya bo ta wak e avion tin un mi sa komo bis'é na papiamento pero avion ta ta lantando positivamente, tin un indikashon ku nos ta yama positive rate. Na momento ku e piloto ku no ta bula ta bisa esun ku ta bula ey positive rate esei ta indikando ku e avion ta bezig ta lift bon e ta lantando e ta bisa ok gear up. E ora bo ta lanta e gear pakiko e gear ta sumamente importante pa bo lant'é pasobra e ta e ta e ta kousa hopi drag weerstand. Dus e e ta tuma biento i e e e ta impedí bo di bula un tiki mas duro, no? E gearnan ta e wielnan di avion. Korekto, sorry. Sí, e wielnan di avion. Awor ta, ma kon bien no ta bai outomátiko paden? No, e no e no por bai outomátiko paden den e sentido ya, e e Bo mester tin por control di e avion pasobra si e gear dicidi di tin su mes su mente anto e ora abo no tin control. Dus esey ta algo cu bo tin cu haci'e fisicamente anto loke cu por a pasa, mi ta bisa esey a pasa ta cu en bes cu e gear a bay ariba pasobra e gear a keda bou tende por a wak cu e wielnan a keda afo. Anto en bes cu e wiel a bay ariba Por ta distraccion, cansa, pero mi ke men ya, esun cu ta ta bula tambe mester por wak cu ey e gira bay ariba, bo sa con mi ke men? Pasobra e siguiente cos cu ta bay wak ta e speed di avion ta acelera pa e por lanta e flaps, e flaps no ta bay keda afo, ta yega un momento cu bo ke bula mas duro pa bo sigui subi. Anto e nanan ta un indicacion cu e gear a keda bou, anto en bes cu e gear a bay halto, e flaps a bay halto. Esey ta impedi cu e avion ta bay sigui bula, pasobra bo, bo, bo ta den un situacion critico eynan, cu bo mester di e flaps pa bo sigui lanta. Te ora bo coge cierto speed, anto e ora bo ta lanta e flaps. Esey ta gewoon un teoria cu mi ta pensa cu por a pasa, pero. Pues, fayo humano. Mi mi ta wak den e direkshon esi. Mi ta wak. Ban spera ku no, pero mi ta wak den e direkshon. Otro kos ku bo bo por pensa tambe ta, bo ta wòrdu getraind p'esei. Laga nos bisa ku bo haya un fayo loke nan ta yama catastrophic. Anto bo sa ku bo no ta bai sigui bula. Bo no ta bai lanta gear. Bo kono? Pasobra bo sa ku bo ta bai yendo abou tòg, bo no ta bai lanta e gear. Pasobra e gear ta bai yuda bo ku e impakto ku bo ta bai haya riba tera. Esei mi no ta kere ta e kaso. Mi ta kere mas tantu ku si bo wak e avion, e avion a lanta tur kos, pero na momento ku e gear mester bai haltu, e no bai haltu. I despues bo ta wak e avion ta kuminsá sink i e no por recover di dje. I bo tin dos dos motor monstruoso einan, pero e avion ta pisá. Ja. I den e kaso ei bo ta puntra, ey oke, si avion pèrdè un motor e por sigui bula fásilmente. P'esei ta krítiko pa bo lanta e gear, pa bo aselerá. Um, bo tin varios stage ku e avion no ta bai sigui um, lanta, e ta para na e mil pia pa e por aselerá, pa e por limpia e avion di e drek dje flaps tambe, pasobra bo ke bai bula mas duro te ora ku um, bo ta kla pa baha atrobe. Dus e ta un proseso, e ta un proseso um, ku bo tin ku pasa dor di dje. Pues posiblemente e lagamento afó di e wielnan a kousa ku el a pèrdè forsa i e piloto no a ahustá e flapsnan. E kombinashon ei, e e kombinashon ei ta un posibilidat, no? No nos ta Segun e mester no hasié. nos ta spekulá awor aki, pero e e e ta un senario posibel, pasobra e gira keda for, esei nos tur por wak. Anto en bes ku e gira bai haltu, e flaps a bai haltu. Anto awor aki logicamente nos ta bay hopi lihe, mi ta kere den siguiente dos dianan of prome nos ta bay sa kiko a pasa. Sin embargo awor aki ya caba, bo tin e team ta bezig ta check e parti di e mecanismo, anto bo tin e otro team ta bay check e parti operacional, dus check file, records di piloot di avion, e e procedura normal di un investigacion no, dus e ta bai ta riguroso anto ya nos ta bai esa e e e e rapport ta bai sali entre seis cu aki un aña pero loke ta preliminar nos ta bai esa hopi lihe. 241 hende a muri ayera, ta un tragedia di proporcion enorme. Un sobreviviente, aki rato nos ta tende di e sobreviviente. Nos ta entrevistando awe Piloto ke tu bai señor Lutico Hermans den entrevista di dia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Pa shen aña, Aruba Bank a yuda míles di kliente realisá algu mas. Di home owners, i e aña aki ta bo oportunidat! Disfrutá di benefisionan eksklusivo di e kampaña di hipoteka manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishitá nos wèpsait i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Término i kondishonnan aplikabel. Biba un experiencia superior. Aruba Bank. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeina, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Scoge pa un montura mas moderno, siguiendo e ultimo trend, of pa algo mas clasico, of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esey na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento y bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Habri di djaluna pa djabierna di ocho or y mei di mainta pa seis or di atardi non-stop y djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Oyentes, nos ta continua cu entrevista di dia cu eh, señor Lutico Hermans, piloto di eh, diferente tipo di avion. Y nos ta puntra un rato, un oyente ta manda puntra, Aldrich, bon dia, Den e Dreamliner aki cuanto piloto tin den cockpit? Si e capitan a cay flauw ban bisa copiloto por tuma over e momento ey? Con por laga e ta e ta fully qualified pa tuma over e dos piloto tin e anke cu e ta un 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 avion cu ta bula un long distance e compania por dicidi cu ey nos ta pone tres piloto of no. Den caso di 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 rotanan entre Aruba cu cu Hulanda mi ta kere hopi hende haci esey caba anto bo ta wak un un piloto cu dos trepi anto na momento cu e capitan of cu e copilot bay drumi anto e ta take over den sentido e ta bay sinta na un di e stoel den pero en principio si absolutamente tur dos tur dos piloto anke cu un tin mas experiencia cu otro tur dos ta wordo getrain riba mesun nivel e no no tin excepcion ta gewoon e capitan Ta e kapitan pa no no pa loke nos ta yama stick and rudder, no pa bula e avion, pero en prinsipio pa tuma e desishon. Bo comprende? Pasobra e bulamento Aldrich kere mi, mi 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 ta den den laga nos bisa den dos siman mi por pone bo baha i subi avion. Ok, pero ta ta ful e prosedura e e e e e E decision making concept, kon pa tuma desishon. E nan e kapitan, e experiencia ta bin de wega. Ke mende, ke be, dal bai. Awor e pregunta ta akinan kon bin ban pone e kopiloto nan dos lo a komunika pasobra akinan tin e ultimo palabranan di e kapitan ma kabi haye awor ei last words ma tabata ta ah unda el a bai. Pilot's last word, laat me wak aki. The pilot sa Air India suddenly. Ok, su palabranan tabata ta Mayday, no thrust, losing power, unable to lift. Ok, wak, esei, esei ta un informacion ku, por ehempel, ami den mi caso prome biaha bo ta scucha. I, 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 i esei sigur ta posibel. Dus, um, kaminda ku nos a bisa un di e posibilidatnan dual, dual engine flame out, wak kiko ta bisa bo? No thrust. Ke men di e, Kiko e ta no thrust? Pa no nos thrust ta hende no sa. ku e no tin power. E avion no ta pushando pa e sigui. Ke men el a pèrdè motornan. Eigenlijk esei e ta bisando. Dus e no trust ke men di mi no tin power. Ke men mesko ku bo motor a paga. Bo motor di auto paga, bo ta sigui bai, pero despues di esei no tin nada mas. Dus esei ta prome biaha, prome biaha ku mi ta skuch'é. Dus esei, esei ta, esei ta un, un, un informashon, laga nos bisa klave. Sí, pero e no a bin di BBC, e no a bin di Reuters, Dus el a bin di un media independiente, nos ta bai bai ta mas leu Bo, kiko. Mayday, Mayday, Mayday si um, mi a skucha djes desde ayer a kaba. Correcto. Anto esei tambe mester ta un, un indikashon, no? Ku um, si esei ta e kaso, esei tambe por ta un indikashon ku el a pèrdè um, e tròsnan di e motornan, no? Dus esei por ta un di e senarionan modo ku el a baha Bo ta wak e hond sigui baha. Um, ta, e, e ta un posibilidad, sigur sigur. Yeah. Ora nos papia di sistema con pilotonan ta wòrdu getrain awor i nos ta ta papia den e break. Sistema, e pilotonan ki nos ta comprende a wòrdu getrain ariba sistema britaniko. Bon, I, si, em, i bo tin sistema amerikano. Si. Kiko ta e diferensia entre britaniko, europeo i merikano? Bon, um, a, ami, ami lo separa um, e sistema britaniko for e sistema europeo. Um, den sentido, um, mi, mi lo bisa toch, um, mi lo separa um, Inglaterra, Britania anto for di Europa den sentido ku um, Europa um, ta mas um, ja, mas mas um, laga nos yama e parti um, di training simulator teorético esei ta suficiente pa bo bai subi den avion. Anto ku bo por haya bo ta bula ku hende ku 250 ora i of ku nunka um, a bula e avion i mester daba di bo pasobra e simulatornan awendia ta asina moderno ku ku ta wòrdu kualifiká komo avion. Bo ta komprendé? Dus eh, p'esei ora bo hasi training ta práktikamente meskos ku avion bo ta bula. No, no, no tin diferensia. No mas ku e training ta asina riguroso ku ora bo haya bo eh, den, den avion ku e situashon, eh, bo ta handle fásil. Awor, e pregunta bayendo bèk na e sistema europeo ku e sistema, um, laga nos bisa, um, IASA ku e, e sistema di FAA na Merka, ta ku awendia Merka pa un par di aña kaba, si no ta pa e último dies añanan kaba, pa bo bula un commuter, Un avion di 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 ya um, ku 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 ta rekerí um, dos piloot um, ya nan ta exigí bo kaba tin 1500 ora i un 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 e lisensia di mas alto ku ta un airline transport pilot license. Dus e, e nan Merka toch um, ta hopi mas um, streng pa ku um, e kantidat di ora, e quality of, of hours kompará ku Europa. Esei no ke men ku Merka ta hasié bon of Europa ta hasié fout. Pero na, na Europa bo por haya un hende fácilmente ta bula ku 250 ora banda di un kapitan di 10.000 ora. Dus yeah. esei, esei eigenlijk de diferensia. Esei bo no ta haya na Merka. Nos ta skucha un rato e úniko sobreviviente di e tragedia di ayera Durante un raportahe sekte raportahe di India mes ku nos a file awe meita trimpan. Well, the sole survivor of the crash, who is a British national of Indian origin, is in the civil hospital of Meghaninagar, Ahmedabad. The India correspondent spoke to him a short while ago. Take a listen. The lone survivor who miraculously survived this fatal air crash is with us, is undergoing treatment at the civil hospital in Ahmedabad. What was the situation yesterday? Can you describe for us, please? I can't explain. Everything happened in my eye. I can't. How did you manage to escape? I just. Did you pull the emergency doors? No, no. Emergency door is broken. Yeah. My seat is broken. Yeah. Then I see the pace little bit. Yeah. Then I will try to come out. Okay. Yeah, that's why. So, did the aircraft catch fire before you came out? Yes. Okay. A little bit fire. After me, I'm out. Then blast. Oh, okay. So, did anybody help you, or you after that you came out on your own? How did you jump from the aircraft? I'm not jumping. Okay. I just walk out, innit? Okay. Then ambulance coming in. You did walk out on the building, or how? No, in floor. On the floor. Yes. Okay. In, inside the aeroplane. Only the airplane. Yeah. So, and you managed to get into the ambulance there? What did Prime Minister tell you? What was the conversation? He's just asking me everything is okay. innit? That's it. You're feeling better now. Yes. And where are your family? Where's your family? Are you people? Is in London. Okay. The whole family is in Yes. Me and my brother staying in India last 8 maybe 8 9 months. And yesterday I was going to back to London. They happened everything there. How do you feel that you have survived this kind of? Can't, I can't be I can't explain. It's miracle everything. So here we have the lone survivor of the attack, definitely at a loss of words of what he saw yesterday. Tabata palabranan di e úniko sobreviviente. Lutico, kon bo ta skucha e persona aki ta kon e por a sobrebibí e, e tragedia aki ora bo a tende ku tin un sobreviviente meimei di 240 Milager. Milager. Manera wòrdu bisa un milager. Milager. Meskos ku e e e mucha muhé ku tabata e úniko sobreviviente riba e crash na na Cali, e American Airlines 757 ku e tabata sinta mas patras. Den e kaso di e meneer aki tabata sinta na diesun A. Anto relativamente basta dilanti di avion i i semper ta ta konosí ku e parti patras ta e parti mas safe, no? E struktura ta hopi mas duru, bo tin e e e e parti di e e e laga nos simen e krus patras di e vertical vane ku e elevator ku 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 praktikamente ta protehé bo. Ta un parti hopi fuerte di avion, parti meimei hopi biaha bo bo tin ku tene kuenta ku e parti kaminda ku e hala ta, bo tin un parti dilanti i e parti patras ta bin ta bin join. Dus e ta un milager, sigur sigur. Oyente ta puntra, Bon programa, señor Hermans, kon e piloto. ta bai subi un avion ku asina hopi pasahero, kon bo ta sinti pa loke ta trata bo responsabilidat? Bon, e e atrobe e e tin di haber ku training, no? E ta e ta si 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 bon den e kaso di mi anto bon mi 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 tabata un instructor tambe dus, pero kiko ta pasa ta E training ta sumamente importante, e ta hasi bo sigur, pero laga nos bisa ku tambe ta esun ku ta pasa e check ride, anto e e checkerman of e e instruktor patras, loke ku e ta wak ta si bo a kumpli ku tur, e ta check mark tur bo bo checknan, pero mas aun e mester ta sigur ku si e ta bai pone su famia huntu ku bo den avion. Dus ami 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 lo bisa ku tur avion ku bo subi bo mester ta trankil ku ku e training ta ta sumamente bon ku bo bo mester sinti bo safe riba avion. Pero bayendo bek na su pregunta no bo ta trata tur buelo osea ta un si bo tin bo cruzo on board sin pasahero of ku pasahero e ta semper meskos. Un piloto ta papia of ken ta bis'é ku su avion ta kla ku nan a chèk tur kos? E piloto ta papia ku mekániko promé ke subi of un hefe di e parti tékniko? Bon, e e e bo tin ku bai dor di e proseso. Ke men bo bo yega, bo ta bo flight plan, kuantu pasahero bo tin, kiko tempu ta bai ta, ku ta un parti esensial di di un buelo, e e tempu. Di kaminda ku bo ta subi i kaminda ku bo ta baha, e peso, kiko bo load sheet tabata ei ta. Dus bo tin un team ku ta traha. Tin un hende ta bai traha bo load sheet ke men kon e avion e karga ta distribuí, dus pasahero, karga, kon e balanse di avion ta, kuantu kombustibel bo mester. Ken ta bisa esei? Ora bo yega na operations ya kaba bo sa esei. Anto abo ta bisa ok bon e tempu por ehempel na Newark ey tin sneeuw tin chance ku bo ta bai hold ey ami ke 1500 kilo di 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 fuel mas of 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 mi ke mil un ton mas di fuel pa pa si akaso ku mi no por baha di bia mi tin sufisiente fuel pa mi por dal un par di rond en bes di bai Philadelphia of Baltimore ku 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 entre otro bo ke save e kompania plaka tambe paso si bo bai ke fuel net legalmente tin chance ku ya ora bo tin ku bai baha na bo bo aeropuerto alternativo pero awor ora ku bo yega di avion bayendo bo pregunta bo tin un logboek e logboek e mekaniko ta release dus bo tin un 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 mekaniko ku ta kualifiká riba e avion ku ta bisa bo ey tur kos ta na ordo. I òf tende ki e e esaki a base di e buki ki ta bisa ku nos por take off kunele pasobra bo tin dos un un ta dañá e piesa ta yega aki dos dia i ora nos ta kambia pero e e por bula sin dje dus e ta keda na kapitan si e ta bula sin dje òf no pero si e ta algu ku no ta bai e ta un lus bo sa mester tin tres lus anto tin un lus i tòg bo ta wak e lus bo sa e ta konan ku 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 ta mará na lei ku por Loke ku por, loke no por. Ja. Akinan e piloto ta bai bula un buelo hopi largo di e ciudad ei di India pa Gatwick, London. Aki ta nuebe ora di buelo mi ta comprende. Full tank e tabata, tanki completo. Tin diferencia entre bula full tank y bula tanki mitad of zo? Sí, Vuelo largo. Sí, sí, sí. E, e, e diferencia muy principalmente ta cu um, bo, bo ta bay usa un tiki mas pista. Um, bo configuracion di avion ta un tiki diferente si tabata light. Um, tambe no lubida un parti importante, bo mester fit pa e vuelo tambe. Bo mester ta fit. Dus um, Bo mester a sosegá bon, bo no mester tin nada ku ta preokupá bo. Una bes ku bo ta bai drenta den zona ei ku bo ta bai bula, bo mester ta fit. Pero sí, un avion pisá ta hasi diferensia ku avion mas lihé pasobra bo ta loke nan ta bai hasi ta bo ta bai asendé ban bisa balanta a base di peso avion ta bai 35 mil pia anto siento bo flight plan ta pa 45 mil pia dus mientras ku e avion ta kimando e fuel bo por sigui bai halto. Bayendo mas alto ku avion bo ta gasta menos kombustibel. Otro pregunta di oyente, Tremendo programa. Segun mi ta tres biaha ku señor Hermans ta den un entrevista. Hopi bon pabien anda na bo compliment. Ok, hopi bon. Danki. Den tin un video di un pasahero riba e buelo anterior for di New Delhi ku e mesun avion i ta raporta problema ku sistema di airco, entertainment system etc. Esaki por hunga rol? Esei ta un indikashon ku ku bo tin e airco ta ta e airco ta separá di e sistema elektróniko e entertainment por ta elektróniko. Tin ora bo ta pensa, ya, por haya un total electrical failure ku ami no ta kere lo afecta e avion di bula, pasobra e motornan lo sigui produci thrust, pero ami lo, ami no, ami no lo bisa esei, no. Ya. Bon dia. Kapitan Hermans Grandi please elabora riba interseccion take off cu lo ta hungando un tol clave of un rol clave den e crash aki, vooral e ora di dia y e temperatura. JFK. Sí, mi, mi, mi a comprende, mi a comprende e pregunta ei. Loke ku, loke ku tawata. JFK mand'é pa bo. Sí, saludos. Sí, mi, mi sa ke ta, mi sa ke ta. Colega, colega piloto tambe, kapitan tambe. Sea, e, e, e punto ku e ta mencionando ta, ta un intersection take off, ku na desbarata e, e informacion a, a, a bin prome ku e avion lo a sali di un interseccion. Kiko esei ke men ta? Por ehèmpel, en bes di usa ful e pista, nan a sali na mitad di e pista. Pero informashon ta mustra ku no, el a sali, mi sa si bo ta kòrda, ántes nos a sali, anto nos ta riba e pista, nos ta bai te pabou, despues nos ta bira. Awor ke tin un taxi ban na banda ku bo ta bai, pero Aparentemente el a usa ful e pista. E pregunta di di JFK ta na su luga, pasobra esei ta un di e spekulashonnan ku el a usa ménos pista ku tabata Nesesario. nesesario. Rekerí pa e koye forsa i altura. Eksaktamente. Dus e e e el a trese dilanti pasobra esaki ta di dos piloto ku mi ta skucha menshoná esei. Ayera mi a topa un un kolega tambe ku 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 a menshoná esei. El a bisa abo a tende di intersection take off, dus pa mi ta inusual pero esey ta esey ta coriendo tambe cu nan usa menos pista cu tabata rekeri. Con safe aviacion ta awendia despues di e tragedia aki y Boeing a haya varios problema y diferente accidente a tuma lugar fuera di cu na Ucrania ta tumba nan a tumba un avion di MH19 pero e punto ta con safe aviacion ta awendia? Ami ami lo sali awor aki for di programa y subi un avion bay mi mi no tin niun miedo di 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 aviacion e tin ora cu nan ta pasa pero bo bo chance pa algo pasa saliendo for di e studio aki pa un auto dal mi ta mas grandi cu e avion cay. Dus ami ta kere aviashon mundialmente ta super bon. Awo tambe bo tin ku tene kuenta si tambe na unda bo ta bula no. Mi mi ta duna bo un ehèmpel por ta hopi hende ta pensa ah no Latino Amerika ami ami lo bisa bo ku por ehèmpel Latino Amerika tin tin super bon piloto. Kisas no tur e paisnan pero tur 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 aeroliña latino amerikano bo a bisa si bo koy Copa, Avianca, Wingo bo bai Santo Domingo ami ami ta bisa bo e standaard e standaard ta hopi alto dus e ta rekeri Unda nan ta train? Mayoria di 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 e area aki ta train na Merka mayoria tin lisensia merikano. Kua avion bo ta konsidera mas avansa i safe Airbus of Boeing? Bon, tur dos tin nan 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 wa ami ami no bula Airbus nunca. Si mi hay oportunidad mi lo bul'é pero loke loke ku si mi tin hopi kolega ku ta bula Airbus entre otro nan ta na Aruba Airlines. Nan nan ta loke nan ta bisa ta e E ta hopi rely riba computer. Dus bo tin ku hinka hopi kos kompará ku un Boeing òf kalke otro avion ku bo ta ègt bula. Bo tin un flight management system, pero e sistema di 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 Airbus ta mas komputerisá. Dus bo ta mas dependiente di mi ta bai mas leu ku bo. Bo ta pèrdè un motor bo ta laga bo man bai e avion ta sigui bula. Bo ta komprendé? Esei ta parti Airbus. Boeing bo tin ku bula avion. Ok. Awor bo a menshoná ku avionnan ta bula den fila. Mi ta kòrda mi tabata bayendo riba un buelo un par di aña pasá. Mi ta bula mas o ménos un seis, shete, ocho biaha tin biaha pa aña biaha. I mi tabata mi ta gusta wak pafó. Anto vooral ora ku e paisahe di e nubianan ta bunita i derepente mi wak un avion a pasa den otro direkshon. Pasobra awor bo ta menshoná ta bula den fila un tiki mas abou. Sí. Anto el a pasa manera, ya, un bali kayo, mi ke men hopi rápido Sí, bai. sí. I kon e avionnan ta bula den fila, pasobra esei ta ta mas abou i un tin ku bisa otro tende wak pa abo mantené bo velosidat, sino ami ta bin topa bo, e ta kon e koi ta bai. Sí, sí, e ta, e ta, e ta bon. Bon pregunta. Hopi biaha hende bisa, mi wak avion baha of mi ta wak avion bula banda mi, pero e, e ta wòrdu regulá, no? Dus, dus ban bisa bo tin ku pensa di, di. Di bo tin 360 grado, di 0 pa 179 avion ta bula tal altura, di 180 pa 359 avion ta bula tal altura. Dus nan ta, ban bisa, un ta 11.000 pia, un ta 12.000 pia. Kiko a pasa um, un bon 20, 25 aña pasá ta, ku despues di 28.000 pia, um, bo tin ku tin un separashon di 2.000 pia. Anto e 2.000 pia ei, um, nan a bah'é na 1.000 pia. Pasobra e avion a bira mas avansá, nan tin sistema di TCAS, dus bo bo ègt wak. Bo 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 ta wak e avion, promé ku bo wak e ku bo wowo bo ta wak e kaba riba un sistema ku nos tin den e cockpit. Pero bayendo bèk, por ehèmpel, hopi di nos ku bula Newark, Baltimore, Philadelphia, e pelikula Thin Line lo lo ta un bon indikashon pa bo komprendé kon kon strèng nan ta e banda, por ehèmpel, nan ta bisa bo e ke mi no ta mi no ta eksagerá no, bo tin doshen avion den liña For di Virginia bai ariba kaba bo ta kuminsá baha stapgewijs. Anto ora nan bisa bo, ey mantené doshen knots, mantené doshen knots. Ni shen 79 ni doshen un, pasobra nan tin un avion ku ta bini di nort ku nan ta hink'é meimei di abo ku esun ku ta bo dilanti. Dus asina zuiver hende ki ta. Anke ku bo ta skucha riba notisia, ah no e problema aki pero Ya, bo ta semper haya problema kaminda hende ta traha, pero e hendenan di Northeast aki, bo ta papiando JFK, Newark, Baltimore, Philadelphia, nan ta super. Pero e ta wòrdu koordiná, nan ta wak bo riba radar, nan ta wak bo speed i si bo no ta mantené bo speed nan ta bisa bo, ey, bira man drechi bai patras di liña bèk, e fila, paso bo no ta kumpli ku nan òrdu, pero No, super safe. Aviacion ta super safe. Ok. Well, eh, señor Hermans, nos kier agradeci bo pa a comparti hunto cu nos awe. Algo mas prome cu cera ariba e accidente aki, e tragedia aki, cu awor aki e black box nan ta bay wordo analisa? Kiko e procedura aki lo ta? Bon, um, bo, bo tin cu tene cuenta cu e autoridadnan di India sumamente kapas, mi no tin duda di nan, pero ta trata di un avion Boeing. Dus NTSB, Boeing, nan ta bai pasobra e ta e ta trata di un avion merikano. Dus nan ta bai asistí den investigashon i e ta bon tambe pa nan sa kiko ta e problema, pasobra manera bo sa ta ta tin aksidentenan di pasado ku a surgi ku ta sierto problema na ground tur avion te ora ku nan a drecha e problema ei. Dus Un kos fasioso ku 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 den nos mundu di aviashon no nos ta bisa ta kada boton tin sanger riba dje. Dus e ta e ta pasobra a base di eksperensia un fout ku nunka yega pasa anto nan bin ku un sistema di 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 safety mas aserka. Dus e e esei ta e mundu ta sigui evolushoná dus. Bo no ta kere ku ta e mesun fayo di e Boeingnan anterior, e software ku tabata tin ku koordiná e subimentu mes, e ta esei ta e problema? Sí, e sistema diferente. E ta un bon pregunta. E 737 Max, esun ku bo ta papiando di dje ta, bo tin ku komprendé ku e nan a stretch e avion aki, anto a base di stretching ku e motor poderoso ku nan tin riba djele, e tin tendensia di nose up, anto nan a traha un software ku ta regla esei. Ta tin safety features, si esei no traha, bo tin un boton ku bo ta disengage. Pero atrobe, tin un avion a kai na Indonesia, un a kai na Afrika. E nan bo ta bisa, ey, e pilotonan ta ta sufisiente getraind pa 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 handle it. Dus e e e tin di haber ku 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 training tambe ku si tabata sufisiente òf no. Pero e e eror ei nan nan no. E dos avionnan ki ta diferente den e kaso ei. Ok. Si nan detektá un fayo den e kaso aki, nan lo mester bai, ban pone di software, si esei ta e kaso, nos ta djis spekulá, nan lo mester bai over na ground avionnan. Nan ta ground tur. Nan ta ground tur. Si nan, si nan haya sa ku tin un flaw den e software, nan, nan ta ground tur avion te ora nan drech'é. Te ora Korekto. Drech'é. Wel, Kapitan Hermans, masha danki. Na orde semper, Aldrich. Felis dia. Felis dia. Tabata Kapitan Lutico Hermans huntu ku nos awe den Entrevista di Dia.